ena wa Mungu ndichilanga shado ndine wati mwemwe kukula njirani mutsiku la lero. Bwana President, ine ndilibe zoyankhula zambiri, chimene ndinawimitsirani pano ndikuti ana ano omwe apatse moni. Bwana President, anthu akusowani kwambiri. Baibulo kuja ku Yohane chapter 11, Lazaro adamwalira, Yesu adakumana ndi Marita, anayankhula mawu, Ambuye mukanakhala kuno, Mulungu wathu Lazaro sakanamwalira. Bwana President, kulira kumene akulira anthu awa kufanira kuti mukanakhala kuti mukupitiriza ntchito, alimi sakanamedwa. Bwana President, ine ndikuthokozeni pano pagulu chifukwa amathokoza munthu atatsamira mkono. Kuno kukasungu ndinuyo amene munatizindikilitsa kuti ulimi ndi business. Ana anu ngati mukuona manyumba pano pa Mtunthama ulimi te. Ana anu kunagula magalimoto zonga zija zoyendera nduna ndani yake ulimi. Koma sachitika chaka chino Bwana President, alimi mbewu yambira soya amati tili kwa amati ulima soya uja anatibera. Tinakolola nyemba anatibera, amangolanda milongomvesa chisoni. Bwana President, anthu amene mukwana apawa akufunikira mapemphero anu. Zinthu sizili bwino ayi. Chifukwa anthu awa zoti chaka chino abwerera kumunda akudziwa ni Mulungu wakumwamba. Ife Bwana President, chimene tichita, chimene tikuchita siku ndi tsiku kuno kukasungu isi, komanso kuno kukasungu ndiye kukupemphererani Mulungu akupatseni moyo wathanzi, moyo wautali. Chifukwa tikudziwa kunena kuti Yesu ananena kuti ngati mukukhulupirira, ngati mukukhulupirira nonse, uyo azauka. Lazaro sikalekale auka asopera wa moyo. Lazaro ndiye chiyembekezo chathu kuno. Osati kukasungu kwatha kuno komanso dziko lonse la Malawi. Ndilo amenewa Bwana President, ndikuita nani kuti muziyankhula kuchita ntindi cha anthu awa anangobwera chabe. Zikomo kwambiri Bwana President. Pacha! Pacha! President wakongera sindani! President wakongera sindani! MP wakasungu North sindani! MP ndani! 2030 inu ndina tikatani! 2030 tikatani! Ndikudziwa Your Excellency kuti ulendo wanu ndiopitirira nthawi ndiochepa, komabe tisanatero ndimati nditero kuti tikulandireni kuno. Pano pabwera aphungu ambiri kuchokera ku madera osiyanasiyana. Kwabwera aphungu kuchokera ku Lilongwe, kwabwera aphungu kuchokera ku Chisi, kwabwera aphungu ochokera mu Kasungu muno wonse. Ndaona Honorable Wilima Kambauwa ali pano, ndaona Honorable Joseph Seteka ali pano, Your Excellency, ndaona Honorable Anne Chibwana ali pano. Komanso kuno ndi kwawo kwa Ngwazi, ndaona National Executive Member amenenso ali bwana wa kubanja la Kamuzu, Mai Chibonda Kubize ali pano. Your Excellency, inde ata kututseni the leader of opposition right Honorable Simplex Cholabanda.
koma ndimafuna ndikuwuzeni ndikutsimikizireni kuti ife ma MP a Malawi Congress Party tili pambuyo panu bwana. Kodi Foja amakulidwa bwino nthawi ya ndani? Soya amakulidwa bwino nthawi ya ndani? Zikomo kwambiri Excellency, ndiapemphe a leader of opposition Right Honorable Simplex Chichola kuti akutsutseni, koma kwa ife ndikukutsimikizirani. Kodi uku chitendani? Iwi na mene ku aluvura. Majara. Zikomo chifukwa cha nthawi mwambo wa Malawi Congress Party ine sindingalankhule mwini wake district asanankhule sichoncho. Ndambembeza Kwacha Dr. Chakwera ife tonse choyamba ndipereke ulemu kwa inu bwana president wopuma komanso amene muli president wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiperekenso ulemu kwa amayi Monica Chakwera, ulemu wanu zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa leader of opposition Honorable Simplex Chichola Panda komanso ma MP onse amene afika pano osayiwala Akalington Jim amene ali John. Mauyo oyamba bwana pamene timapemphadzana kuti muime pano musadutse nchifukwa cha njala ya anthu awa kuti akuone. Ukuona niko sukuona nikokha mavuto amene tikukumana nawo anthu kumudzi mu nthawi imene inu mwapuma agunda fupa amene akaona inu bola mtima umatsikako. Nchifukwa chake tinati pano musadutse mpaka mupereke moyo. Kasungu district anthu onse akuno Kasungu bwana mumadziwa atsogoleri makhala wochepa koma anthu kumudzi na amene ali ambiri. Kuno ku Kasungu atsogoleri achipani tidakhala pasi nkupangana sitifuna wina asokoneze bwana. 2030 ngati chisankho tidikira pe 2030 sitifuna candidate wina ndinu bwana. Anthu akumudzi akukumbukira zabwino zanu zimene mudachitira mu nthawi yanu bwana. Anthu akumudzi akukumbukira kuti ngati adagwira ndalama yokhala chowongoka mthumba nchifukwa cha utsogoleri wanu wabwino bwana. Anthu akumudzi ngati adayamba kudya sima ni ndiwo chifukwa kumbuyoku tikadya sima mmasamba koma timakwanitsa kugula nyama ndalama zathu za mthumba chifukwa cha utsogoleri wanu bwana. Chifukwa mbewu zimene amalima zimapindula kotero kuti chifukwa cha chimenechi kuno Kasungu madistrict onse awiri tapangana wina asatisokoneze. Ndipo ena ngati aulubaluba kumbaliko ni anthu amene akungofuna kukhutitsa mimba zawo osakhala kusamala cholinga cha anthu awa bwana. Ife amenewo kuno Kasungu sitasiyirira sitipereka mpata. Chifukwa chake timati bwana pano muime kuti tikutsimikizireni kuno Kasungu timakukondani andi chikondi chapasi pa mtima. Mudziwa inu kuno Kasungu tikati munthu tamkonda mchimodzimodzi tikati tikudya nyama ya galu
timaja ni mutu omwe siti samala ndiye mukamakhala kuli Lilongwe dziwani kuti Kasungu ndi yanu tilibe vuto lililonse. Bwana maomaliza pano mpantunthama Kasungu wankulu zoona kampeni sinayambi komatu anthu akamakonani pafupi kumtima kumakondwera. Kumbuyoku mukabwera uno Kasungu kuti muime chonchi zimakhala zovuta. Mukapeza mpata bwana oloyenderako muzilola ima kuma malo ili kapena atatu. Tizingona anthu chakumtima chizitsika. Ndi mawu amenewa atalankhula zambiri. Ambuye akudalitseni kwambiri chifukwa choti lola uima kuti mutha kutipatsa moni zikomo kwambiri. Ndapemphe regional elections officer amene ayimira regional chairman atilankhule zikomo. Kwacha Kamuzu Ochakwera ife tosefe. Bwana President, takulandirani kuno Kasungu. Kuno Kasungu ni kwanu. Komanso a first lady takulandirani kuno Kasungu. Aphunguno onse takulandirani Kasungu. Amayi na abambo nkhani yanga ni yapafupi kwambiri. Tony funa ndigwirizane nawo bwana district chairman IMP yakuno pokulandirani ni manja awiri. Ine ndine ndani mkati wa kuti John district chairman mamafeka bwino kwambiri pano kuti kuno ku Kasungu maboma awiri tagwirizana unena kuti 2030 mwima ndini pano. Ndicho ni tiani kuti tingatsutsane nawo bwana nataka kuyenda ayi iyo ni mitambo yakhazikia mwezi musikha bwana chipanichi mwachisunga chipanichi mwatiyera bwana ini ndinoko mapima bwana ndino mphodzi chapesa MP wanena kuti Lazaro ada ukaso pakuno Kasungu kuti Lazaro aukaso nimaamenewa bwana nipase Njomba amene ali leader of opposition kuja ku parliament zikomo kwambiri. Dzanja mwamba ndikuti ifa wina we ndikudabwa ngati wagulitsa foda wako masensi suna pindule dzanja mwamba chimanga ulibe uli ndi njala yayikulu dzanja mwamba chembekezo chako nchakwera 2030 dzanja mwamba kwacha ndikuti tukwacha ndikati Dr. Chakwera inu muzingo ndi president wa mawa 2030 mawa ndikuti Dr. Chakwera president wa mawa ndikuti Dr. Chakwera president wa mawa inuyo ndine Dr. Chakwerawa kwacha malo Chakwera ndi ati a president nthawi tilibe mwabwera kalekale mwakhala mawa mkati muja ndimafuna ndingonena pano ulemu wanu ulemu wa first lady ndena onse amene alankhula plus ma MP 12 amene anakutsatirani bwana pachichewa pali mwampi ndi mawu munthu amene amadziwa kumene kuli chizinga ameneyo ndiye kuti agogo wake adali azeru lero takumbukira kuchizinga kukamuzwa akadame kukachitirako zinthu chifukwa chotangwa zadali chani kodi ndipo aliyense amene amalankhula kumene kuja amalemekeza angwazati ine nkuyamikeni Your Excellency munanena kuti tsono maziko ali panowa adachita nkamuzu koma mopitiriza kamuzu yotu adali wa president awachipati chanji pachi ndeuli MCP ndimene adachita zimene zichani
sindifuna ndinene zambiri yo excellency ine ndili ngati mmene analira moderator wongosalaza anthu ena atalalikirati pali mawu yawa akuti Yesu adati usadandaule Marita usalile Mariya ngakhale masiku 4 apitapo koma amene ndabwera inemu bwezi lake la Lazaro lero atani kwati ndanthu angati amene akuganiza kuti pa 17 September 2030 Lazaro adzauka ndanthu angati kwacha kodi adatsuka adali John adali Joseph adali James adali ndani ngati Lazaro wakaleo adatsuka nanga Lazaro wathu wakwa malemba adaniso kodi chimene Lazaro adzukire ndichi nthawi imene timagulisa ko Ford yankukata pako ndalama zambiri nthawi imene idali ya ndani kodi ya Lazaro nthawi imene sitimadya bwino osakhaso ndi njala nthawi imene idali ya ndani kodi nthawi imene timagula ko fertilizer ochipa 190,000 babagi idali nthawi ya ndani kodi ndiye nthawi iyi ndi nthawi ya Lazaro mufuna ndani ndikanena chinthu inu muzitibola Lazaro tambane ndikanena muziti chani magulidwe a mbewu magulidwe a mbewu magulidwe a fertilizer magulidwe a physics university kodi muti bwa ndani nanga mamangidwe a misewu yabwino kusamalira achipani aliponso wina anena ndi akulu John komanso ku district bana mmene mwabwerera apa mnyamata weni ndatufundaso china ife nyamata wathu lina yetu ndiye ifeyo candidate wathu 2030 ndi ndani pachi kwina pano pali anthu amalembalemba mukanene kuti anena ndi akongeresi akukasungu kwawo kwa ngwazi ali 2030 president akhala ndani ngati kungopita chabe kukamuza akadami anthu abwera chonchi nanga tsiku limene mudzabwere pa ntchalatchala zilimwedze komanso inu china mwana wa anzanu umamuona kodiyo ikadutseya inu malo ndati chani pa kuti president 2030 ndani apresidenti mutilankhule chifukwa mupita kutali koma anthu onse ali apawa ndi wokhumudwa kopsa chifukwa vota adakuvoterani sesa nchoncho vota adatani koma iwo agwirizana kuti mmalo mota akavote okha anaso amene akukwanisa 16 years panopa kwa nthawi imene yadzafika zaka 18 nawo sadzatani yakuti atsukulu ana 2000 kuno tikatani kodi ndimaliza ndi mawu yawo president wanu 2030 ndani ndifuna president a 2030 atilankhuleni bana tilankhuleni chifukwa ife tikudziwa kuti inu ndiye chiyembekezo cha Malawi zikomo kwambiri Wacha! DC Alex Goma kutaniza na DC wa mbaliyo ya Kasungu akuli John mpaka na Fuma Mpono na MP onse kuno mpaka na unikazira banji
Chifukwa ine nabwera ku sukulu adamanga kamuzu. Sukulu yolimba. Yosamanga tsiku limodzi. Koma kuonetsetsa kuti chilichonse chili m'malo. Mpaka nawena amene ananiyitana kuti mbwere kuno wadzachitirako msonkhano sinodi ya thunthu ya ku Livingstone. Akuti malo ano akadali malo abwinobwino mpaka lero. Kuonetsa kuti wina adali m'masomphenya. Kuti ngakhale iye wagona. Koma wena tsiku ngati la lero akhoza kumagwiritsabe ntchito zimene iye adakonza. Osamanyoza masomphenya. Osamanyoza tsiku la zinthu zazing'ono. Ngakhale chiyambi chake chikhale chonyozeka. Tere kuno kuli tauni kuchire. Mpaka na tonse tasonkhana chifukwa cha kamuzu. Amene anali tate wathu, tate wa dziko lathu, president woyamba dziko mwathu muno. Ndiye timapereka ulemu. Ngakhale anthu adapita, koma umaperekabe ulemu kwa makolo. Ankatiganizira ife walero. Tagwirizana wanu? Chifukwa bwera tu komponongo wabwera diko urarawa wakamuzu. Ngangoza ngani? Sora veranda. Wonse balankhula pano. Awukamba zakuti anthu ni mukuvutika. Ndipo ine sinaende malo ambiri koma ngakhale zimene ndaona kutsimikiziraso pano chiyambireni miyezi iyo anthu ni muvutikadi. Ndamva kuti season chaka chino kulibe.